Thobela ntate Kakapa ke itumeleng lešika go tswa lefaseng la Matlerekeng ke ngwalla dipitšeng tše kgolo mabapi le go nyaka thušo ka gare go lapa lešo la ga lešika re le ditšhuana ka mogae re sene batswadi ba rena ba ithobaletše. Ntate Kakapa re phela bohloko ntate Kakapa a tsa ntate Kakapa malapa bo rena a phela re bona dilo tša go phela ka gare go malapa le bana ba banyane ba lla ba bitša dilo tše leng gore rena a re di bone tše dingwe tša tšona rena go di bona nto kgolokgolo re tshwenyang ka gare go lapa ntate Kakapa re tshwenya ke katse maupi a dule ka gare go malapa. Ngwanešo yena o tsene sekolong ntate Kakapa a tšwela pele ka dithuto ntate Kakapa o ile a timelela ke dipasa tše pedi le mošomo o ile a šoma mošomo wa bo assistant mara tšhelete gona le go mbala ka se go šupetše gore o dirileng ka yona. Ntate Kakapa re le bana ba motho a go nekwano se se re lweša le rena a re se tsebe re ka se se tlhalose re loa mo e leng gore mafelelong re bona o mongwe a tlo felela mo e leng gore a re tsebe gore re tla re ke kae ntate Kakapa. Ntate Kakapa go bothata go boima batswadi ba rena sa le ba robala kgale a re ba lori a senke re ba bona le ge ba bolokiwa a senke re ba hloboga le ge ba ya dirape ntate Kakapa go bohloko na ba re tša ba robadiša metseng ya batho re sa tsebe gore go diragalang le kgolle ke ngwalla pitšeng tše kgolo ka go nyaka thušo tshokologo ka gare go lapa lešo ba bang re tsene dikolo re ditshegišwa mo metseng ka baka la gore tšwele pele maphelong a rena a e gona le batswadi ba rena sa le ba robala kgale pelo tša rena di bohloko gore ba ba nyaketše ditene tša gona ke diphedi re swantše re dule ka gare go tšona re ke ra diphedi re ke ra diphoofolo tša go fapana a gone boroko ka malapeng bana ba lla a tsa ntate Kakapa go bothata go boima le batho ba ba re nyaketšeng ditene ba re ba kiša ditene tšeo a re tsebe gore re direng re tšhabele kae ka gore ka ga koko rena gona e re ra dula le gona go bothata go boima. Ntate Kakapa tše dingwe re di botša ke baporofeta ba go fapana dikerekeng tše re di sepelang ntate Kakapa ke kgale re tsamaya dikereke ke kgale re phetha ditaelo a tseba a go loke selo a re tsebe gore re direng go bothata go boima mebereko yona a re ikgwetše banna bona a ba re dulele ka moka ba re ne bana mara go no ka go šupetšang a re papa go ngwana ka o sa direla ngwana dise a tsa ke kgopela thušo ka pelo bohloko ntate Kakapa nka thabela thušo a lena e nka bona sokologo ga re go lapa le la ga lešika tla leboga.